Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái U Ki Mong, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja óiye de 11 tarík, 2 mac, 2025. Aijjar hóbor loi onorar muúntu aijja arekbar házir óiyi. Arkanor bútore Mog bagiye, terrorist Mog bagiye Ruáingaré becá becí góror modé malfottor Ruáingaré gura bura ar íngila lutfat gorédde inor babute, ar yar babute ziín niki ICC ttún ar íngila zibá niki Donald Trump asé ibáye ar Bangladecót óitta Prime Minister Doctor Yunus loiyóre mocuwara goijjé dé Ruáingar babute. Ar íngila zibá niki Saudi Arobor bacá zibá niki Prime Minister asé ibár torfóttun Ruáingar motalek hotábattára hoiyé dé ar inor babute hoiyúm bóli acá gorír. Arkanor bútore terrorist Mog bagiye becá becí zulúm ottasar gorér, Busidong odda Mondu Rasidong modé becá becí zulúm gorédde ar íngila becá becí ehón ziín niki Ruáinga farar modé asé kessú noóile ar becíttu becí Ruáinga eçe tákedde dekíle 3000 uore no táibo. Becá becí, becíttu táker hoilé 3000, noóile 4000 eddur manúic táibo de. Yáttu honó becí no táibo. Tóile étalla hoóidde kessú manúic añára Ruáingar becá becí asé dé farar modé. Asé dé manúic ín zodi nizor sefti no tákedde óile Arkanottú Mog bagiye palani zibá goijjé. Ar Mog bagiye ibár modé zodi íngila Ruáingaré mara dára goríyoré, ar íngila farattún manúic nelai féler, ar zulúm ottasar gorédde, inor babute ICC ttú, ICJ ttú, UNHCR ttún, ar íngila zibá niki Fortified Right asé zimmadar, ar ítarattú Arkanollá yó becá becí íngila mati zonnán becá becí bihóttor kiyólla hoilé Mog bagiye zibá niki Tue Min Aung asé, íbaye Mogor midiyar modé uggwá Mogor midiyaye zibá niki íbattú interview goijjé, ar íbattú sualasali goijjé dé éçe bútore. Mog bagi Tue Min Aung zibá asé, íbar torfóttu sual goijjé dé éçe bútore. Arkanor bútore fablikore Ruáingaré becá becí zulúm gorér, ar mara dára gorédde yíanollá bóli Mogor midiya zibá asé íbar torfóttu lekér, ar íbattú interview loiyé dé, íbaye zuab dedde. Ar íngila Ruáingar bisar agabura ICJ, ICC modé, Geneva modé, íngila ziín niki Ruáingaré zulúm gorédde inor babute agabura becá becí íngila hóraf video ókkol, hóraf kes ókkol íngila Mogollá gorédde íngila dahá zar. Ar tuáñra yían Mogoré ar Moge, tuáñrar Moge Ruáingaré genocide kiyólla gorér, ar kiyólla no gorér yían usá loiyóre íbar torfóttu zuab dedde. Hóde ín zasé añára yar age, ín zasé ítara cótani gorédde, ar ín ítara gorédde yían ín age Bormar hókum Min Aung Hlaing e goijjé dé, ar ín zasé oinno fathíye gorédde. Íngila tarár bútoror maincé gorér bóli hoiyóre íbar torfóttun hoódde íngila zuab diyé dé íngila dahá zar. Tóile becá becí zibá niki Tue Min Aung asé íte hodún bola zuri nathok goré fán óiye, añára Ruáingaré loi nathok goré fán óiye, ar íngila ziyán niki Mondu Cútaddiya asé, mane ar Cueza asé, ar íngila Nappura asé, becá becí aijja ziyán niki Nappura hoóde zaga yíanor modé kessú manúic asé, éçe bútore zibá niki Jamal, ar íbar bafor nam óiye dé zasé Kurocid, ar íbar bouwor nam óiye dé Zorina, ar ítararé íngila becá becí Mog bagiye Jamal zibá hoór íbaré Mog bagiye dóri loi zaiyóre mara dára gorí félaiyé, ar becá becí thiañ foicá gunári loiyé, ar yíanollá bóli ítarar femilittu becá becí ar sinta goijjé, 30 lak foijjonto Jamalollá bóliyóre íbar maa bafottún gunári diya foijjé, ar í maincóttu keéngorí fare, keéngorí loi faijjé, ar keéngorí thiañ íba diyé dé, ar íngila tarár femilittu becá becí ferecani zaháir goijjé. Ehónor thaim modé nize háibollá faní nái, nize háibollá bát nái, nizer diyán théng íngila meçi dibollá bóli ehón taráttu mockil ói giyé goi. E thaim modé ek góror fisé zodi 30 lak thiañ dóre magedde óile, e manúic ín zaibo diyé hoçé? Te étolla hoóidde báiyain, Mog bagiye becá becí kucíc goré Arkan yíanoré kobza goríbollá bóliyóre honótte no faribó. Ar ziyán niki Cuezar modé becá becí ehón gura gura fuaindé añçe dé zagar modé manúic ókkol añça dóra goré dé, e thaim e rasta ínor modé Mog bagiye main bum ókkol félai félai íngila becá becí fuain ókkol mori zargói dé gáli óiye dé íngila dahá zar. Ar étolla hoóidde añárar báiyaindé ehón kessú maincé Ruáinga ziín asé ítara, ziín niki Mogor dhalar accíl, ítara hoódde hoódde ARSA hoçé giyé goi, añáráre mari féler, añáráre giya gorér, yíaka tuáñráttu ARSAre lager, ARSAre dóri dóriyoré tuáñra Mog bagiré dórai dór, Mog bagir dhalar bonor, yá tuáñráre zetó mara dára gorér, dóri dóri loi zargói, tuáñráttu ARSAre lager. Tóile hon taráttu lagedde dó Ruáingattú lagedde. Tuáñra ziín niki dhalar ókkol accíla, ziín niki Arkanor bútore ziín niki Mogor dhalar accíla, tabbe accíla, ziíne niki Ruáingga mozolumoré becá-becí zulúm goijjíla, yían yó tuáñrár íngila, tuáñráre zingila dhalar boinjá hoóto de tuáñrár ziín niki baf ókkol asé, ítara tuáñráre zulúm gorédde ri, ar ARSA re kiyólla lage tuáñráttun, ARSA hoóde íba tó mujahid, ARSA hoóde íba yó Arkanor bútore góliyoré, ze thaimor modé Mog bagiré mara foré, é thaimor modé yus goríbo de Mog bagiré maribólla. Bola zuri nakor modé íngila larái gorí nofaré, íngila rulor modé nái. Étolla ítarattú ze thaimor modé mumikká ham gorá foribó, é thaimor modé ham gorí zaibou de yían ítarar torfóttu gorí zaibou. Kintu ehón ziín niki aziya yó becá-becí ARSA loiyóre Mog bagi loi becá-becí hámela goijjé de, ar becá-becí mara-dára goijjé, ar éçe bútore becá-becí Mog ókkol, Mog bagi ókkol íngila maijjé de yían dahá zar. Aziya ziyán niki Ñakáka asé, Ñakákar modé ARSAr torfóttun hámela goijjé, íngila 20 minit foijjonto ARSAr torfóttu íngila ziyán niki Ñakáka asé, Mog bagi táke de zaga, yíanor modé aziya ARSAye becá-becí hámela goijjé, ar éçe bútore tinnúa Mog bagi mara giyé, ar duizon gáli óiye, ARSAr torfóttu ezzon zoóm háiye de yían uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngila becá-becí aziya Arkanor bútore ziín niki Bandorbonor bodhar asé, bodharottún kessú Mog bagi ókkol hátiyar félai féli, longi finí finí Bandorbonor kúle faráiye aizar goidde íngila hóbor faa giyé. Ar ítara hoódde añára larái nogoijjúm, añára zudi larái gorí dóti gile añárar beçi fuain íngila síñor ói zaibói. Ar añárattú larái nosái, Arkanor bútore musúlman becá-becí homi giyé goi. Ar fablik notáile añára hókumot goríyum de hálloi, añárattú larái gorí de hálloi, añárattú hon larái goríbar fóros nuó. Ítara ge ítara nize baze íngila Bangladecór uggúa Mogor midiyaye, Bandorbonor midiyaye ítarattú intarviu loiyé de, éçe bútore hóbor modé leikké de, ítara Twitter account or modé leikké de, íntun update faa giyé. Ar Busidong ziyán niki Ulafe asé, Ulafe zibá niki Gurafutiya, bafor nam óiye de Lalaiya, ar ítarare tiní bái, intu sairgúa bái accíl, ítara tin báiyoré Mog bagiye dóri loi giyói. Busidong ítara ziyán niki theram asé, theram modé loi giyé goi. Aijjó maa bafe ítarar, maa bafor attiyo sózone hóbor nofá, kintu uggúa koólo gorá node, aijjó Mog bagiye loi giyé de yían hoi fare de. Ki mari félaiye, ki zasé basi asé, naki Mog bagir átor modé loi giyé de yían aijjó hóbor hoi nofare de yíanolla buli taró femilittú hoódde íngila dahá zar. Étala hoóidde farar modé kessú dhalar uçónor zoriya becá-becí Mog bagiye íngila tabbí uiththé, ar tabbí iíne zasé ehón becá-becí Mog bagiré loizai loizai harót mobail asé, harót thiañ foicá asé, iínoré becá-becí tarár torfóttu Mog bagiré dahái der. Ar zodi íngila dahái nodé dóti gile zibá niki tabbí asé ítarattú 50 lák thiañ dóre mace ítarattún diya forer. Ar étalla bóliyoré Mog bagi dhala ziín asé ítara Ruáingaré zulúm gorí gorí, becá-becí Mog ókkolé hábar de íngila farattú kessú maincé hoiyé diyó asé. Étalla hoóidde báiyain, nizor koumor zibá niki ARSU, ARSA, Islam Mahar, Nobi Hussein, yari zedún niki guruf asé beggúne ettefak óiyoré Arkanor bútore ziín niki Bangladecór rifujittú gólibolla ze tará erada gorí táikko báiyain, onorá joldittú joldi toiyar ói zogói. Íngila Bangladecór hókumotor fottú training ógara dibolla mumikká ibár modé cúzuk diyé. Toóu zodi tuáñra cúzuk ibá loi nofaró dóti gile tuáñra nosíb fáça de yían tuáñra buzí faribá. Ar yár babote zibá niki Bangladecór toita Dhaktor Yunus asé, ibár dormiyanor modé uddá zibá Amerikanor Donald Trumpor dormiyanor modé, tará duní decór dormiyanor modé, ar zibá niki baccá, Saudi Arobor baccá, zibá Prime Minister asé, itará tiní decór dormiyanor modé Ruáingar babote mosala hál goríbolla bóliyoré, ar íngila becá-becí Ruáingaré joldittú joldi Arkanor bútore cánti ana zouk, ar zibá niki Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, ibáre joldittú joldi ICC ttú kes loiyé de, ar iínoré zate joldittú joldi Bormar Min Aung Hlaingoré dóribolla becá-becí kucíc gorá foribó. Ar zodi íngila Mog bagi zibá niki Aung Hlaing asé, itaré yó ICC tulíyoré itallá yó kes bana foribó. Ar ite yó zibá niki Min Aung Hlaing asé, ibá loiyoré Aung Hlaing zibá asé, itará duní zonor dormiyanor modé becá-becí Ruáingaré zulúm goijjé, zulúm ottisar goijjé, gór duar furai de félaiye, manúicoré haçi haçi, main bum ókkol félai félai, guli mari mari, manúic ókkol mari félaiye de yían, Mog bagir Aung Hlaingolla yó íngila ICC modé kes tuillé de yían, Rohingya báiyain beca beci dua goró, zibá niki Bangladecót oitta Dhaktor Yunus Prime Minister asé, ibáye Rohingyar babote, ibá Rohingyar fisali asé de yíanolla. Añárar torfóttu beca beci ibáre cúkuriya fañs ottó nomásor modé, íbar family lla, íbar fuaindolla, íballa, íbar maa bafolla, íbar egana guccí, íbar zonogonolla, íbar sorharolla. Beca beci fañs ottó nomásor modé, hár októr modé íballa hámickon dua goríba. Nizor koum hísafe, nizor Rohingya hísafe, Muslim hísafe, fottí uggúa báiyaindóttu hók kiyólla hoilé aijja Bangladece Musolman óiye de yíanolla buli añárar torfóttu beca beci cúkuriya gorá foribó, dua gorá foribó. Aijja Moge só añáráre hongilla genocide gorí añára zan basaibólla Bangladecót aiyóre telfala sale táikki, ar íngilla beca beci ehón añára thiañ foicá hamai nofarir, lori sori nofarir. Kiyólla hoilé añáráttu honó thiañ foicá lagedde no, añáráttu ehón elomor dorhar nái, ehón foicá gorir dorhar nái, añáráttu jáhat foros óiye, ar jáhat zetaráttu goríbolla, Arkanor bútore goliyóre, Arkanor bútore cóhid óibolla zattú zattú erada asó, zattú zattú mone hoó, Arkanor bútore goliyóre ham goríba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Ar zibá niki Trump asé, ibár torfóttu de Saudi Arobor baccá, Prime Minister asé, itarár dormiyanor modé aró Rohingya refugee re íngilla hána gorá ókkol baráibolla buliyóre, ar íngilla dawa icún dibolla buliyóre, ar ítara beca beci Rohingyar kemor bútore ziín niki gór ókkol báñgi giyé goi, gór ókkol furi giyé de, iínoré beca beci modot dibolla buli, ar gór duar baní dibolla buliyóre, ar íngilla UNHCR ottú de WFP ttu ziín niki Lambacíya kemor modé ziín niki gór ókkol fuijjé, iínor modé UNHCR or torfóttun ek góror fisé 400 400 bac, kuruwa kuruwa cíña bac, ar zasé íngilla 20 kezi dóro losi, ar íngilla fañs sánor dóre íngilla telfar, ar ítararé beca beci íngilla háiddo gorá ókkol ar malfottor ókkol ítarattú zedún niki lutfat óiye iínoré dibolla buli UNHCR or zibá niki hotá hoibar ezazot asé íbaré dorhás goijjé. Ar ítararé ar ziyán niki Baluháli gór fuijjé de asé ítararé yó beca beci malfottor dibolla, gór duar cúndor gorí baní dibolla, ar ziín niki Rohingya kemor modé gór ókkol báñgi zar goijjé asé, siyasi modé íngilla ziín niki riport nái, ítarattu gór zetaráttu báñgi giyé goi, ítara zoldittú zoldi íngilla siyasi ofisor modé zaiyóre dorhás dibolla buliyóre UNHCR or torfóttun cúzuk gorí diyé. Ar onorá zetaráttu zodi gór ókkol baná foré, zetaráttu gór duar báñgi giyé goi, onorá ze zeddúr faré eddúr siyasi modé information diyóre onorá gór duar baní lo. Ar yíanolla zedún niki íngilla racon fottor ar ítara thaim mutafek yá dibo, kintu onoráttu sinta gorá noforibó. Ar zedún niki midiya ókkol asé, midiya ókkol íngilla ze duniyaire íngilla zanai de yíanolla buli hókumotor torfóttun, UNHCR or torfóttun, WFP ttú íngilla information fonor zoriya íngilla ziín niki UNHCR háiddo zibá niki hoddin bondó goijjé íbaré wafes kúli diya giyé, íbaré ódode háiddo diya zaibo buli hoiyóre UNHCR or torfóttun Bangladecór zibá niki Fortify Rights or zimmadar asé íbaré íngilla interview diyé de, ér bútore íbaye íngilla WFP re hoiyé de íntun dahá giyé. Ar yár babote Bangladecót zibá niki BGB r force guard asé, ar ítararé íngilla ziín niki Bormáttu wafes manúic aiyér, iínoré Bormár modé wafes nodibólla buliyóre, ar íngilla ítararé íngilla berái loibólla, ítararé sára dibólla, wafes zaga dibólla buliyóre Bangladecór toita Prime Minister Dhaktor Yunusor torfóttun íngilla ítararé ruikké de yían dahá.